Momo wa ditjhankana tsa Lesotho Monghadi Pheko Ntobane o re ngaka Tshepo Dipholo o tekile matshwenyeho a hae a tshwaro e mpe ke marana a ditjhankana sebakeng se nepahetseng ha tlalehetse lekgotla la Mmaseterata Thamai bekeng e fetileng ka Labone. A re ke re qoqele yena Ntate Ntobane, re a amohela phitsalatsong hoseng hona ntate. Le ha ele mona le re Ntate Dipholo o tekile sello sa hae sebakeng se nepahetseng, fela ke batla nke ke qale mona ntlhakemo ya ditjhankana tsa Lesotho ke efe mabapi le sello seo sa Ntate Tshepo Dipholo? Ke thotse ke mametse hantle Ntate Pheko kore ke thotse ke mametse ditaba tseo ngaka Tshepo Dipholo a buang ka tsona ke leshano o bua leshano Ntate Dipholo o thetsa lekgotla o bua mashano ntho tse siyo boemong bo moqosua a llang ka lona a bile a beha ditaba tseno ka pele ho lekgotla la Mmaseterata le tlo sebetsa jwang ho ya pele ka tsona ditaba tse Ntate Ntobane ka motsotso fela?
ana mente be ri ane ra to ra ke ki ai ke ri ane ra to na ye bure ro au so ka bari ka to ke din ka ti ko pa ti ka ya pa to na yin ta he ti na na ho le ka ne no na ra ni ka ta wa na to mo ko ti ti bua ka ko ana ta wa ti ka ta ya ho dihato tseo di tlong kwa ho ma di tlong ka ho yena moqosuwa kapa ha le re ai ho re kane ka lona e se le hore ai se re tineile jwang wa kota na nda to wa kota mme le bona ha ra kana tikela wa kota ka kana ra kota ka ona ntse le ke oh ta kota na nda le na ko kota ka ntse mme mo ka o kota ka ntse ko o tsinya le di tsinya le di e se sa jona mo ara tabana le tosa moqosuwa o ke ka mo nna teng pa ke ho ke na pa go le bona ka tshepo le ke ke ka bana ke le ho kana ka wa ka ka le ta tsena ke ke le ta ta le ke ta ho la ntoba a re be mahatla go tiona mo moholo wa ka re le buile a holo kana go ya hao na go tsonda si di tsitsena tsa di chankana ka molomo wa ntate Pheko Ntobane wa motor ho fihla mo re seng re teneile gore o tshobela la ha sa tshwalo o re yena o e bea ka hore ai se re kgathetse jwale ke dula re etselletse le gona ga tlanka di kgato o tshobalo ntate Ntobane banna ba go tla etsala jwang ka ntate Dipholo jwang nna ntate Tshapo Dipholo a ka bua le shano a thetsa mastrata hore mastrata wa tseba ke hanela go ya mohlabaneng mastrata wa tseba dijo tsa ka di tshelwa sesepa na ke ntho tse ka etsahalang tseo modimo o hlohonolo faditse mosebetsi wa kereke ya setjhaba sa Modimo Apostolic Church in Zion molomo wa ditjhankana tsa Lesotho o re Dr. Tshapo Dipholo o letse sebakeng se nepahetseng ka tshwaro Empetronkong potwana ya itlhahloba e fana le ka ditlaleho sebokeng sa boetelli pele ha bua sono berea tsena le tse ding horeng ya bo tshelela le halofo ha ho le jalo Mosotho motle ka jeno re tla ba le ntate re Thabile Mphahama re phahama ha dio ke nako ya hore ke phethwela di ofising tse kgolo tsa Bolipi Lesotho mona re hokana le ntate re Thabile Mphahama na re Mphahama re o amohela a go re fe tsona tse ka lebellwang ka jeno ya le bona ke kopa ke o dumedisa ntate ke dumedisa le ba mamedi tsala tsonya Afrika ntate ke sonthele ba Sotho ka kakaretso ke go seng wa Mantaha mme re tsoha le godimo le kwa etsa ka kgatha dibaka o le mahareng isa go batla go phola empa moya ona o foka o le bobebe go hlaha le boya bophirima ha re sheba o sentsena ho na le monyetla o fokolang haholo o se se fane ka 20 wa mafafatsane mona le mane mme o shebahala o le maluting ane a ka leboya ha re sheba re boetse re bona hape hore hona le mohudi o ka bonang dibakeng tse ding mme re lebeletsa haholo dibakeng tseno tse ka le dibohong le ka bophirima mme ho elella dibakeng tse ka leboya la ite wa haleng tse phahama ho ka lebellwa hore le godimo le kwa hele ka ho kgetha dibaka mme haholoholo e be dibakeng tse ka botjhabela le dibakeng tse ka leboya hona empa le hlake dibakeng tse ding ha le ntse le phahama le ha o le jwalo lebeletse hore ho futhumala ho isa ho batla ho tjhesa empa ho be mahareng ho isa ho ka phola dibakeng tse ding tse ka maluting ha ile moya o ka lebellwa ho foka o le bobebe ho isa ho ba mahareng ho hlaha le boya ho phirima mme ho na le monyetla o se fane ka 20 fela lekgolo e le monyetla o fokolang wa mafafatsane a ka kgamang le diadu ha re sheba maemo a motjheso go bona ha masiru mmoho le berea ke fela 20 a display empa moshashwane mafuteng ka tsana le leribe ka fela 20 a metsiletseng mohalsuku mmoho le bothabotse e ka ba 20 a metsiletseng ha ile kitchen e ka ba tlasana ka 20 a metsiletseng ha re sheba ka maluting go bona ha tsa snack e ka fela 20 a metsiletseng empa mokgotlo le thabatseka tsa dula ho 20 a metsiletseng ha ile oxbo e tlase ka 15 mme e latelwa ke semongo ka 19 a ite ho ha re shebela pejana re bona ha go kwa tsatsi sane isa tsatsi la bohlano mme ya dipula e batla e le tlase haholo ke phile mme re bona ha maemo a motjheso a ka batla nyolonyoloha ka tsela e monate empa a theoha hanyane le tsatsi la bone dibakeng tse ding haholoholo dibakeng tse ka borwa hona ha ile menyetla dipula yona e ka bona
boela e retela mohlomong letsatsing la Moqebelo ho isa hoseng ha letsatsi la Sontaha re bone ka nnete hore e batla e retela ha e le masela beke mme a tshepa ha e kgopisiwa ba Diteboho ke ka mokgo ke neng ke o tshwaretse ka teng ntate hoseng wa ka jeno ke a tshepa Basotho ba tla ba le beke monate mme ke a tshepa le wena o tla ba tshwara hantle mananeng a hao. Re a lebohle ntate Mphama le rona re a tshepa bile wa phomola hantle ha re otle ntate re a leboha. Dikgomo ntate. Molepi wa tsa lehodimo ho theoha diofising tse kgolo tsa bolepi Lesotho mona ke ntate Re Thabile Mphama o re file tsona tse ka lebellwang ka jeno. Ke bona dipapatso tsa ka mona rona ke di lahlelaneng re ke bona bela ha o le jalo he Mosotho motle ke tukisetsa o kena ka hara setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophise moholo ke mpa ke sa botsa ntate Ntobane fela hore ntate Ntobane na on record ihle masterata o itse o makaletse ntate Dipholo on record o itse o mo makaletse o bona ntate Dipholo yena o re tjena di chankana di atch bele le gona o fitla mo re teneyang ke o be sa le re ntse re etseletsa re tlanka di kgato o itse a bana di hlalosana ke tsa mfuta o feng fela o itse ba tlanka di kgato ka yena Moqosuwa ke re le tla Moqosa yena Moqosuwa o ga tshele gona re tenete jwa be sa le re etseletswa na kwena kaofela ke le ino ke mohlabana ka ntena re tshela sesepa dijong a tshibele ke matla hlalosa tabeng hai batla nke ke batlana le lelapa lena la Dr. Tshepo Dipholo kapa ngaka ena ha re ke rutlwe e re ke tswele mona Mosotho motle ke a gutla ke nke thofatse fela ke atla motsotso go kopa fa monyadi sebaka a ka tlo re jwetsa hore na o la kopana kae le motho wa hae velapi bomme le bonta de dumela le ka dula fatshe ke hopola ke mona ka ga toropo ya Masehu ka yo so teng le Sotho ha ne ke kopana le mme mona ke ne ke tshonne ke na tshwete ka ka Themaluti mme ka ipotsa ka Themaluti e banna e ne nka mo rekela ice cream nka mo rekela masimpa hello lo mothenga o ke le ka tsalo Themaluti ya ka ya 32 jwa ka ya ka diletsa reka emtse ka 10 malotse o fumane metsotso e 32 ho reka letsa start to go one hash Vodacom Lesotho's best network. Na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso ho tla ka Mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane metinyane nahana fela ke kopa o tshwara jalo nda wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 maloti Australian that. Isa ho tse 84 o ka etela le ntate ho jwang marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 7 ha hona letho 4 Express Credit, money when you need it. Re kena ka hare ho setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlophise moholo ntate re a amohela re simolla beke ntate ebe o di bona jwang ka tjena ntate Maria Kurina Machado molwani wa puso ya setšhaba ka setšhaba Venezuela o potile dirapa Donald Trump seno di tshwanetse le kgao ya foto ya Nobel monongwaga ka gore a bolele mantsweng a hae a amohelo ya yona gore o e amohela lebitsong la baiketsi ba Venezuela le President Trump le leng a thabela mantswe ao gagolo. President Donald Trump o buile ka parlamenteng ya Israele maobane a tlisa gore Amerika e selela kgotso dipakeng tsa Israele le Palestina empa kgotso eo e seke ya ba itlhana e dumelle bohle go phela ka kgotso mme bathopua ba Israele ba phelang le ba shweleng ba matsong a Hamas
ba lokollelwe banka bona mme o tsebe ke bohle gore America e ka lehlakoreng la Israele ntse e pakeng tsa yona le Hamas. Kajeno Trump le presidente ya FP ba tla ba bodula setulong bo kopanetseng ba go lebella ha Israele le Hamas di tlaenela kemiso ya ntwa le tokollo ya bathopuwa bohle ba matsohong a Hamas ha Israele e tla lokolla dikweta tsa Hamas tse ditjhankaneng tsa yona tse ahloletseng lefu. Tshebetso ena e tla tshwarelwa motlolo kgaelo. Babusi ba Britain, Bora, Germany, Spain le Turkey ba lebelletswe ho lebella thekinelo ena ya kgotso. Dinaha tsa Europe bophirima di ka lehlakoreng la Hamas ho kgolo ya Israele e kekeng ya beha leoto ho tsona ka ha le malala a laotswe ho tshwara tonakgolo Benjamin Netanyahu di mo nehelane lekgotleng la matjhaba la boahlodi. Netanyahu o tsuweng e le nngwe le President Vladimir Putin wa Russia. Lekgotla la Botswana le eme le phukalatso ya mo-Afrika phatlalatsa kgahlanong le bomphodi ba mmuso wa Lesotho ba ho peshela phukalatso ena maqhubung a yona dibakeng tse fapakaneng ka hara Lesotho. Tsena di hlahelletse puong ya ho kwala seboka sa boeteledipele ba Democratic Congress se bileng mafelong a beke e fetileng. Bookamedi ba phukalatso ena bo ananetse polelo eno mme bo tshepa hore ba ikarabelang ha bana ho batla hore ba be ba hulanyetse makgotleng a dinyewe ka kgatikelo ena ya kgwebo ya ho Afrika. Thibello ya bookamedi ba phukalatso ya Afrika ke hore mafapha a mang a setjhaba ba Basotho a tla dumellana le DP a be a thekane le yona ka mahla tshwantshong ya bomphodi bona ba mmuso wa Lesotho ka mophahleletse wa ona ya neng a phatlalatsa kgale hore ba tlo kenana le bolokolohi ba mo-Afrika ka pherana ya bona ya phukalatso. Hanyane Selanda. Nda. Pele ba setjhaba sa Modimo Apostolic Church in Zion le leboha bohle ba Re tla kena he ka mora setiketsi ka monana. Yona ka matselo a beke e fetileng tabeng ya Modimo Tseroane le tia le harathini ka ho otloloha monate transport sepolesa sa Berea Borena ba harathini le moruti mo le mosupa di wa kereke ya ntlo ya the. Ditshebeletsong tsena kaofela Modimo o ile a ikotisa ka ho fana le tsela hae ka meka le maruti Toronko Sedikane o ile a hlonolofadiswa ho disa ka kereke ya Mokotlong ha moruti mo ke tsebelo ena a tla a le le mathoko a yona a sebeletsang baoki engineering memorial facility harathi ba sebetsa ka sa apostola di autlhaka wa Berea Deribe Bothakothe e Mokgotlo lena ke lona le ntsela ya ho itseleng le re tsitsang tsela ya morena ke rapella kgotso ya Jerusalem le go le gore Modimo o tle dira ka Israele le ka phukalatso ena ka bofofu le ka lepera a go boleng ka mofaola o do sono lo fate ba sono lo fate Israele le phukalatso ena ka dipitso la Jesu wa Nazareta. Long life kwena. Long live mohlomphise moholo, long live. Shalom alaikum kgotso e be le Basotho bohle. Alaikum shalom dade ha ho be jwalo. Seo re se rapellang ka meka sa kgotso ya Jerusalem ke seo se a etsahala ka jeno o jwalo dade rena wa la buila haholo mohlophise moholo se tsiketsinga sa ke di bona tjena kae ele la pele bekeng a re ke re utlwa rena Australeng mokole o sutlwa jwang ka mora hore ya phomole sa le mme re maketse busa gagata re a tshepa o tla le mafolofolo jwale Australeng
le a ka ra mfa sebaka mona ke a phomola shebana le ditaba tsa hae re tla utlwa Mosotho mo tla hore na ebe o tla a kwetlile a Australian e re ke tsore mona fela ke tle ke mo lahlele utle ha ya kera ka phoso ana o ne o tseba hore ngwana ya sa entelang Maselese le rubela o tlokotsing ya ho ba le mafu a kang serame sa matshwafo kapa bona bofofu lekala la bophelo le mema batswadi le bahlokomedi ba bana ho tlisa bana kentelong ya Maselese le rubela ho tloha ka la 20 Mphalane. Molaetsa ona le o tlisetswa ke lekala la bophelo. Ntate Paul. Ntate. Yena. Ke tla maafrika senda. Ke se gona le motona ta ho tsara bidi ha sa le nna. Ha ke tsala ho tutua ba di ale moya. Ya ba di khatela maafrika. Ho fihlela ya hola ke di le motona ka ba go se mo sa se ke tema no go ha se ale me se na ke tsala ho o tsamaya o sona fitlhela bua le wena ka go le motho a ntse ba a ntse ka tsena ka positive o ntse ya lana mo le ya go isale mo le se go pela ka le motho mo na go nda ya go tlala se ala na ga ma foto to ma na se ke a ke o ya na go a ro se mo ya ma fa ka ga go go bile ntse na wa bile a ke re ke ma le ke go bile ga go fa ga ke mo le ta de le ga ta de ga ta de ga ka bole mo na ha no le fa se mo na go di ona la bona bophelo bo go ka mailwang ka ntho le go ka tsona ile go ga go tsaya nta de se a na sena e tla zwa sa o se utlwile ausi tshwana jwale he o kwa sokodisa mohala ona o Australian empa ke mo fumane ausi Ntate Khakai. re a o amohela le wena ka mora nako e telele Ya mwele handati. o se utlwile setsiketsi sa ke di bona tjena sa ka jeno Ke sumamete ntate. a re ke re utlwa hore na o se qhaqholla jwang ausi Ha se kala fela, se sa kala ka tsa Israel ntate. Hore Israel e ka titina taba ya tumellano kgopso le naha e ntseng e bana le yona ntate. Boteng ba a tsana sa le ba botshane ba tla lebella setshego ya kgotso e tla tsa ka tsaneke tsene na pele ke ntse ke mametse antle ausi ke so amara ke na go sa e ke a utlwa hore a na le ho sotheha a e kwana empa re nne re ye go utlwe ha se la taba eo le go tla potwa go ka le se taba ena ya putalazo yo inteng e ulwa diba hello ausi awana Australian ke mahalona hae ha o motle matsatsi ana Australian hai so tshemot har mo fete Australian ho tloha re ne re tota o senkwana re hlopha hore ausi nngwe pedi tharo ai mahalona ha hlono sontso se motle a hlia ha o motle mahalona ke a bona hore ke tla sokola na hore ke tla sokola e re ke mpe ke mo fete mo mamedi ha re ke re fetele ntlheng e hlahlamang ntlha e hlahlamang Mosotho motle re tla ke re tlo gogohanya puo le motlatsi wa moetelli pele wa Democratic Congress ntate Motla le Ntwa Letsosa ntate Letsosa o ile a kwala seboka sa boetelli pele ba party ena se bileng mafelong a beke ka mona ka ha bua sona ke setrekeng sa Berea Mosotho motle se hlalosa ile sa boetelli pele e ne se seboka se tlwaeleng se tshwana le se neng se tshwere ke ntate Matekane kwana Smonko ntse ke sheba mona ke a bona bosiu ha ke ntse ke sheba mona ke latela ditaba tsa morao
ntate Matekane itse se ka nna la tshepa diputsalatso tsena di le shano o re Basotho ba se ka ba tshepa diputsalatso di le shano re a feta o sa le teng ntate ke utlwile o bile o buile hape le ka taba yane ya ntate Moshasharileng a bua ka yona ya microchip o tla e hlalosa ntate Moshasha taba ena ke utlwile o la e thetsa mono fela o utlwa hore o re e lokela e fetisetswe molao parlamenteng kwana bjale ho ile ha diea mo ke sa utlweng hantle hore na ntate Matex o re molao o no lokela ho etsahala jwang parlamenteng jwale ho etsahala jwang fela hore ho ile ha ba le tiehiso tabeng eno ya microchip hore taba tsena di sebetse o tla e hlalosa ntate Moshasha gana ke ntho e lokela ho tsamaiswa ka molao kapa ho etsahala jwang mo rena le motlatsi wa moeteledipele wa Democratic Congress ntate Motlalentwa Letsosa Letsosa re amohela pitsalatsong ka nete re ya leboha ntate o thitsitse taba hona setsiketse mane mo ke bahlanka ke re tlo e thetsa mona mo o buileng ka putsalatso re utlwile gore sebeditse hantle ntate o re utlwile fela a ke o thetsa taba ena ya hore putsalatso e bonahala jwale e lwantshwa ke mmuso wena o kwetse seboka ka ho rialo mane ha bua sona a ke o hlalose taba ena ho thwe mo hantle ntate Letsosa Motsotswa ile ditati ke hona ba se bona mo diteng ho betati le diteng o tla ba le metsi ya mmuso ya le moyemo ba go ka nna ya atabela di ka ba mafu ya ba kana go ga ba zo ba metsi ga dio mola ke re o ka twana na ka zo dibeta o ya kwana le kwana na o fela o komong o gona le tlhokere ke le tsana o lo bino diretse o ka ya ke se tsara ka kana go mo le bile ya o nya mo ya o e tsara jwale o na go brao ke tsara ga dire ke re ya o bona jalo se ke sa o ga dire ke le se tsara ka ne ta ile ta le tsanya pele ya bubi bana ba ka dikhali ka bona a lo ka bo kutu ka ile le ka bo kutu ka bona bo tsana tse wala o ha bana ta le ya bubi o na le di ba ka tse ke sa kumane o ha ba e bana ka di kutu wale o di le ba go ka esa kumane ka ka tse o ile ka ba ka kutu o ile ka pero yo bona tu ba ke bona bo tla ba ba tsala yona ya mbane impa hona na go yeo go kwala illa di di ka ile ka ba yona ke ko bene wa ka ku yona le e ya mele e re ke alawa e radio ye mu yo le ba nai tiri ba ma me di ya ayi le radio ta utu go le ro na ke radio e di di la mo ga lwa go le na ka ba go ha ba na ka ba go ha go le na na go lwa ba u go ai ko mo do na radio ba se u mo lwa le ke la bona go se ka go da lo illa mo ba go ta se la di go le ba go ta e bute ha o tloka le go so tha radio lo e tlo se mo e ta ikhaela na mo na ta ha do ye le da bona e tsamaya hantle le taba yeo e ileng ya bua ke e mong ya ileng a tsejwa e le mo parlamente wa ga nako ya ho feta a na utlwana ka nako eo a ne a bua kapa e le ba leloko la hae kapa ba lelapa empa ya ona ba tisetsa hore ba tlotheha haufinyana ba tlotheha radio e tla lla mo Afrika e llang radio ke re bole ka di ka hona bopaki be ke bena na hore mo tloka go feta taba ena ya hore go di radio e tlalla mo Afrika e lla go tla jana ho le tsega mo Afrika ka le tlogu mo mong la ba tsuba ba bong ba tsuba go bong go tlosa ile le khulu lwana le na le ho la ba Afrika ho ile ho la radio yo a tla ba ke le ya ha lo ka wa ba kana wana ho tsara a tla zo di le so radio e tla lla go le mo Afrika e lla fora di e anda mo ga go go na no pheta isi ha re go jo go di ka ka o ni ka le ba ka le na tati ha re le se o re ka na go ile re muso ka mo jo wa hao wa mo parlamente ya nzinga bua ditaba tse o santsane wa tla go etsa ha le jwale
ya petala kino ai beta e hua dama sa mo o ya wa buka de we o ya wa ituta ha se mo ba palwan di be da se chaba bo radio ina ya ma Afrika radio e mo ko ka bona bo haisa ni ditaba tsa mekgotsi le ditaba le akaretsang tse ya matjhaba sa Basotho ka mefuta ya tsona ba di fumana gona bo e le bo gaba mo Afrika ka soko sena tseo ba e gamang ka yona ka radio ya bona kapa mo ibang radio ya bona ha e solle ba e gabe fela e tsana e nyamela fela jele setšhaba ga bona bo se mamelang teng o ye ke kgatelelo ya ditokelo tsa batjha tsa botho e kenyeleditseng molaong wa motheo le Sesotho molao Bosotho mo le bo taba le bolokodi ba go itumela ditaba mo ba ka tumela teng ba bana ba kgatha go tswela mo Afrika ba setiswa go baneng le go ke rata batla di le kwala kana re bile re gale mapuso ka bogoma tsa gore o tloe dithabetseno gobane o tla ipakela kgalefo ya setšhaba sena sa Basotho mme a setšhaba se se gadifile gona ga tseba ba kopana gore lentswe la setšhaba ke lentswe la modimo pele ga setšhaba se ka sa galefa gagolo diketso tsena tsa mmuso tsa galefela mmuso gagolo tsa bua ka lentswe le phesa kgatlhano le ona mmuso o tla bo buile modimo ka tseleng re tlhaise boeletsi boo e tsela ntho di etsa e ke se ka ga ba tseba ba tloue kapa go etsaetseng kapa bene ba ba loue a di a ba loue tse ba itone ee ntate ke sona segopolo seo re le ka go tlhalosa taba ka sona seno tate a di wela Baafrika tate wa tseba e disentari tse ngata tsona tsena tsa botlhoko tsa heletseng motho a dula motseng mo le mong mo motseng mo go na le mapolesa go na le bomang ha a patela ka tung ha e le fala ka pa bona le wa tseba pele a tsaya mapolesa mo tla tla ga yo mo o tla kena ga yo mo e ntate mapolesa mo le se ba tloka nkolo e bua di e le go fela tsama ka ba utlwe le ka ba metlhano ke ba polisi pele ga pele a ka polisi ba o tla ba go tla ba Afrika mo haiba me ha kena ba Afrika mo o aisane wa hae o ba mo tsanyana bane le bana ba polisi ka tsedi a bua le kala tsedi le pele ka tsaka tsi ai o le ba ba polisi e ba ka go phalla ba ka phalla ka pele kana ba bua le go tsela tsedi le ile tla tsaka tsa tsaka polisi ka ba ba bika ba polisi ba khanare ba khana go tsela tseo ke ba itse ke ba polisi o se tso bo bona jwale ba o tsene ba kana mo paki mo kae o go di tse kae ba tla ba mo khanna ba re mo tsi ra tsa itsa di ba polisi di tsa ngana la tsena mola le ha o kala go tsa dira fela o gaola mathamano o fa di tlogo tsela jwale bolokodi bo feletse ba go ba tsa go ba ratang a di e ntate ya ta re re ka tsara go go tsi e utlwahetse taba ena ntate Letsosa ha ke na le dipotso tse ngata fela ke batla re ke re phethela ka rona o belaela go gangwa phitsela tsotse hobane go re belaela ketso tseo le di hlalosang di etswa hobaneng so boletso go no ile a hla dipolelo kapa mantswe a re nngwe pedi tharo ntho e hantle e habile o kae sepheopheo ke eng ha le sheba rona re le ba ditšhitšane re batho ba dipolitiki e le gore tsela eo re naganang ka yona ke ya dipolitiki tse re nna e tlo ba setšhaba re a re setšhaba le ditaba puso e tla ba ba bothaofeng mobusi o bone ka o tla fumana maatla a setseng a sentsana le ona ga go etsana eng bona re belaela gore go ena ya go ebe go ntse go thilwa mo Afrika ka toropong tsena e ntse e tlhokofatswa ka toropong tsena ke gobane mobusi a rata go roka setšhaba sena sa Basotho matlhwanana ke tsa gore o batla ba seke ba pudia matlho go bona ba pudia ditsela go bua pele a ba fotle ntho eo yena a rata gore ba e bue ba seke ba itumelela yona ka moo ba ka itumelela etse ka teng ga moAfrika e sa lle go lla radio ena ya bona moo moAfrika e llang teng ba tla fana ka ditaba tseo ba rata gore setšhaba se dutse mo le radio eno ya bona pele Basotho se ba sena monyetla wa ke ba no e ntse bua ha ka ga buela radio e bue nna re ka e buela ntse bua ka tsokotsi pele ha e ba no sena mokgwa gore ba phile go a hlaka go ba tsa bangata ba tla wetse ba sekamela moo ba bua ditaba tse teng
ba sa fuwe monyetla wa hore ba ke ba utlwa tlhakore le leng la taba ba bona hore Afrika e ruta setjhaba ka taba tsa puso e nepahetseng mme ntho e bonahala e le tshoso mokgweng wa bona wa puso o hatellang setjhaba pele ba bona hore setjhaba ha se na go mamella ha o le jwang ile o tjhaba se ntse se ba mamelle ke hore ba kwane motlodi ona o fanang ka lesedi tabeng ya bona setjhaba e lokela ho sheba ditaba tsa setjhaba jwang ha ditaba di ratege ditaba jwang ha ditaba hampe ya ditaba jwang ho eo ke yona ba batlang ho e kgama ile o jwale mobuti ya jwalo a lelefatwa ke nako a le ditulong ho sena batho ba thusang dithoso ho eo a e etsang gona ba dipolotiki he re sheba ka lona leiso leno a ke le ba bang ba kgwebo ba tla sheba ka leiso la kgwebo ba tumelo ba sheba ka leiso la tumelo jwalo jwalo gona ba dipolotiki re bona e le mokgwa wa bopolotiki wa ho lelefatsa bodulo ba hae ofising tsa setjhaba a busa ka hore a time setjhaba boelo ya ho tseba nnete mme nnete eo re tseba hore ke yona e tla ba pholosa pele o ba tiba nnete e tla ba pholosa a tseba hore a ba ise moo yena a ratang hore a hlobelle teng le bona ntate Letsosa la buile haholo ka nako ya hao moholo wa ka le ka moso Momamedi ke motlatsi wa moeteledipele wa Democratic Congress Monghadi Motlalentwa Letsosa ditaba tsena o ile a di thetsa ha kwala seboka sa boeteledipele ba Potwana mafelong a beke e fetileng ka mona ka ha bua so Berea o di beile jwalo re bile le setsiketsi sa ke di bona tjena le sona se thitsitse tsona ditaba tseo se aka taba eo tshetso eo ya bao ba itlhalosang le ba Potwana re bile hape le mo apostola ya utlwahlaka e ka mo fa mosotho motlathe wa le tsona re qala mo ntho di le tsa etshala teng go fitlhella di fella mo di fellang ditsi tsa ditjhankana tsa Lesotho di re di tlonkela Dr. Tshepo Dipholo di kgato go ba di tinele jwalo go di etseletswa ke moqosuwa eo fitla mo seng di kgathetse na ebe Dr. Dipholo ba nna bua leshano ke ga ikono bua ntho tse siyo ke re ntate Ntobane o leshano o re ha bui nnete o leshano ha bui nnete re fitla peletsong ya re ntsha lephola le ne le simolla beke le ha kwela ditaba le ala teng le moisangana se fela do kwana ke mpeke o bele be ba tsana ke le ba ma fure ka kwana se ale moe se ke mo fure ka mona ka le center nna ke moisangana we se ale moe se ba tla ditaba se ba Dikiu dimedisa ka lebitso la morena le mopholosi wa rona Jesu Kriste ditaba ho mo Africa FM o di ballwa ke diteboho hlakane ke di simolla ka bohashana ba tsona Modimo hlohonolo faditse mosebetsi wa kereke ya setjhaba sa Modimo Apostolic Church in Zion Molomo wa ditjhankana tsa Lesotho o re Dr. Tshepo Dipholo o letse sebakeng se nepahetseng ka tshwaro e mpe Toronkonga. Potwana e a itlhahloba e fana le ka ditlaleho sebokeng sa boeteledipele ha bua sona Berea ditaba ha di feletse Modimo o bile mosebetsing wa kereke ya setjhaba sa Modimo Apostolic Church in Zion ho tloha ka la botshelela ho fella ka la bosupa la ha kgwedi na hlola matsatsi a 12 ka meka le mehlono a qetella ka lefafatsane la pula e monate o ruti moeketse sello o hlohonolo o faleditse ho hlokomela mosebetsi wa kereke ya setjhaba sa Modimo teateaneng le mathoko a yona moruti Toronko Sedikane yena o hlohonolo o faleditse ho alosa diphutheho tsa mokgotlong a letsenene sebaka se setjha se phunyehile kolotjane ha le tswela bela Berea tlasa moefanyedi Rampoi Motjhakela bohle ba sebetsa tlasa boapostola ya utlwahlaka wa Berea
le ribe o thabothele mogotlonga moshe le moprofeta o lebohile bohle ba atlehisitseng mosebetsi ona haholoholo monate transport sepolesa sa Berea le moruti bona basutlwari ya bileng a abalentswela modimo ho tlaleha morena Tabane Ramailwane Monghadi Motlalentwa Letsosa ya neng a fola seboka sa boetellepele ba Democratic Congress lebitso la Monghadi Mathibedi Mogotu ha bua sono Berea ka la botshelela le fetileng o tshetse ka se fetelahadi sa mathe mmuso wa barui o kenakenanang le phutselatso ena ka dipherana tsa ho ka sepheo sa ho enonyetsa e le hore di ke di fofe ka ditshiba tsa yona tsena di hlaheletse sebokeng sa beng ba lekgotla moo ba neng ba ntse ba itlhahloba mabatwa a fana ka ditlaleho tsa bophelo ba phathi ha komiti e kgolo e le rapala sa mashetla tsamaisong ya Democratic Congress puo ya moetellepele wa DC Monghadi Mathibedi Mogotu e phaphamisa ba etelletseng pele puso sephumeng sa boroko hore ba laolatso ntho di nyehlile botsoka sephading ba bona Basotho ba fetohile dikgutsana tse senang beng ba kgwebethwa ke tlala le ho sotlwa ke dinaha tse ding pusong ya bona ho tlaleha diteboho Hlakane kereke ya dithuto Lexa e butse moaho wa yona o motjha ka la botshelela le fetileng ka mora dilemo tse fetang 10 ho ne ho phetholwe lekote la kgaho ya yona moruti Katiso Sotsanyane o re pulo ya moaho e tlisitse thabo ho ditho tsa kereke ka ho ahilwe ka menelo ya tso ha se thuso ya letho ho tswang ka ntle moaho o hakanyetswang ho nka batho ba dikete tse pedi o butswe molao ke motsamaiso wa seboka sa kereke ya Lexa Reverend Motjaki Kometsi moruti Sotsanyane o re diofisi tsohle tsa kereke ofisi ya moruti diphapusi tsa mafapha a fapakaneng a kereke phapusi ya mopheo le matlo a boikgutso kaofela di fumaneha ka hara moaho oo wa kereke ho tlaleha morena Mogolwane Ramailwane molomo wa ditjhankana tsa Lesotho Monghadi Pheko Ntobane o re Ngaka Tshepo Dipholo o tekile matshwenyeho a hae a tshwaro e mpe ke marena a ditjhankana sebakeng se nepahetseng ha tlalehetse lekgotla la Mmaseterata Tamae ka wona ka Labone le fetileng Ntobane o re Mmaseterata o bile a makalla moetellepele wa mokga wa pompo ka le reng wona marena a ditjhankana ao a llang ka ona a ntse mo kopa hore lekgotla le kgefutse bakeng sa hore Dipholo a tle a phethe mabaka a kenyelletsang a bophelo mme tsa hore o hanelwa ho ya mohlabaneng ho fafaletswa sesepadikong le ho kgenolwa leino dia makatsa o re ha ho ka moo marena a ka hlokofatsang Dr. Tshepo Dipholo ho tlaleha diteboho Hlakane morena Matelo Matsoso o fetiseditse borena ba qading ho mora wa hae Taelo Matsoso dilemong tse ka hodimo ho 20 a busametse ya sebaka seo ka mora ho tibela ha molekano wa hae Moeketsi Matsoso ka mongwaha wa 2012 ditaba tsena di etsahetse moketeng wa ditletle wa peho ya morena Taelo Matsoso mo mekgahlelo e fapakaneng ya setjhaba e neng e robellane ho ya laya morena le ho mo kopela mohau modimo tsamaisong ya borena ba sebaka seo Matsoso o tshepisitse ho tsitlallela bonngwe le kopano ya setjhaba sa habo ho tlaleha diteboho Hlakane o mametse phera ya Putsalatso Afrika Putsalatso ya modimo thulare ya setjhaba ka setjhaba ba Afrika FM ya Maoba ya Maobane ya kajeno ya hosane le ya kamoso e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mahala Monghadi Mogotu Makgalanyane o re merafo le difeme Lesotho mona di baleha ho lefa lekgetho di nyafa dihlodilweng le matlotlo a Lesotho e bebeng ba tsona ba tshela borokgo ba tshwehletse ba siya Basotho ba omelleditse melomo mokgetho mokgethaneng ka RFP
o re se di le mo jale teng ba derafo ba ntse ba lopetsa mmuso ka hore ha ba etse phaello le difeme di bonahala di se di kene tjotjolong ya ho se letse lekgetho mme naha ena e lahlehelwa ke naefene e ngata haholo e neng e ka phetha mabaka a fapakaneng a baahi ba yona ho tlaleha diteboho Hlakane. Lelapa la bo mosadi ya ileng a iphatlalatsa a kilometsa bophelo ba hae ka lebaka la ho jarisa boikarabello ba ho hodisa bana ba hae ke sepolesa sa dithoteng le molatile la mohlabolla o se a le matsohong a lona phuthiatsana ha lekgobanyane maseru. Moholwane wa Palesa Mphatsi Monghadi Nkosinathe o re ka mora ho utlwa taba eo phutsalatsong ena lelapa le ile la phallela eo ka sepheo sa ho mo qobisa ho ipolaya mme le bile la hokahana le motjheshi wa hae Thusi Mosebo ya itseng yena o ntse a ikgodisetsa bana ba hae hantle ditaba tseo ke tsa mmae ho tlaleha diteboho Hlakane. O se o ka lefella ditshebeletso tsa mo Africa FM ka sepatjhe fono o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ena ha ho letho tshelela supa hlano le ha e se le ho akgela ka mokotleng ka sepheo sa phodiso ya ona. Mosadi wa Auplasi ha Kgotso Thabatseka o fumane a timelletse ka hara dikgohlwana tsa motse oo a le maqeba a thipa matje le melamo mesong ya la bosupa la ha kgwedi ena e hlola matsatsi a 12. Ditaba tsena di boletswe ke Mokanaka Tshebisitswe Mohlakola ya re mmelaellwa ya nehelaneng sepoleseng o itse yena le mohlankana wa motse oo ya iphileng dimenyane ba bolaileng nkgono hobane a loya. O re tlhaloso ke hore ya phethetseng mpa moya o ne a etswa matatiele ka Afrika Borwa a tlile ho bolaya monna ya reng o tjhaufana le mosadi wa hae empa fumana a le siyo ha ba tla seuhela nkgono ho tlaleha teboho le tsiye. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng ka lebitso la Modimo wa sona empa rona ba mo Afrika re tla tsamaya ka la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Miki ya kgaolo ya bonete bana ya bohlano di fella mona ditaba mo mamedi ho di phethela ke boela ke pheta bohashana ba tsona. Modimo hlohonolo faditse mosebetsi wa kereke ya setjhaba sa Modimo Apostolic Church in Zion. Molomo wa ditjhankana tsa Lesotho o re Dr. Tshepo Dipholo o letse sebakeng se nepahetseng ka tshwaro e mpe Toronkonga. Potona e a itlhahloba e fana le ka ditlaleho sebokeng sa boetelle pele ha bua Sonoberea Memento Homo Sic Transit Gloria Mundi Exodate Deo. Mathabo ke utlwile ditaba tse monatoge gore ka hlaka hopola wena pele ka ha ke tseba go na le ngwana monyane a bo tswa ka tsona mosadi go tlo goding e Mphalane lekala la bophelo le go tswa letsholo Lesotho lohle go enta bana e le ho thibela mmaseletse le go bela mme batswadi kapa bahlokomedi ba mema o tlisa bana ditshebeletsong tse jwalo go tseba se thabisang ka ho fetisisa gore ngwana e ntetse mmaseletse le go bela o phela hantle mmeleng mafu a le ka reng segame sa matshwafo le bofofu a tshibasadi di mo feta ka toko. A tseba motswalle wa bohlokwa wa tla wa nthusa nna ke tlo dula ke le malala o tsubuisa Thabo ha ke batle ngwana ka kgathatswe ke bokudi mosadi. Mosotho wa iso ke tokelo ya hao ho bona ho ngwana ha o phela hantle mmeleng le kelellong ka ho nka kgato o ise ngwana kentelong ya mmaselase le go bela ho tloa ka la 20 Mphalane. Ditshebeletso ke mahala di tshintsa bophelo molaetsa ona o tliswa ke lekala la bophelo. Leetong la bophelo re na le ho tshwenyela re be le dipelaelo haholo ha re imetswe ke mathata empa se tshohe le tshekgo le teng ho fana ka tshehetso re kgantsha tsela ho tataisa molomong wa bokamoso bo kganyang ka rona maphelo a fetoha ha re nke mohlala wa dintle
ya kileng ya imelwa ke mathata a ditjhelete. Jwale e se le monga ntlo ya motlotlo ka tshehetso ya Letshego. Fumana mokitlana wa ho fihlella 700,000. Toro tsa hao di fihlellehe ka mora hora tse 12 fela o kentse kopo hona jwale. Ha se fela ho ba le setsha, ke taba ya ho tsetela bokamosong ba hao, ho aha motheo wa bophelo bo esale o bolabalabela. Hore na ke o qala kgwebo ya hao kapa o phehella thuto e phahameng, Letshego le teng ho tshehetsa. O se emetseng, romella hae ka WhatsApp ho 63875007 ho etsa kopo ya kadimo hona jwale. Re baanedi ba tjhelete ba dumeletsweng ka molao ke banka e kgolo ya Lesotho. Letshego, improving lives. Ka o tshwana sebedise fela ho Vodacom. So ntso le mampudi. Jwale ha o re charge ka 5 month ya hodimo, o ka ba mampudi harabo mampudi. Sehlahiswa sa rona se bitswang Vodabox. Ka sehlahiswa se, o ka ba monyetleng wa ho notlolla tsa letsatsi le letsatsi. Daily unlock. Kapo o ka notlolla tse batlang di nonne tsa beke le beke. Super unlock. Dimpho tsena di kenyeletsa matsebetsebe ya koloi. Voucher tsa Joaquin Gomez. Di-iPhone le di-PlayStation 5. Letsetsa *142# hona jwale. Mme o qalelle o bule dimpho. Lesotho's best network. Vodacom. Se ho etadile kgwebo ya hao ho tloha ka motheo e ba malala o tso binya ho fela. Nahana kantoro ya hao e se tjhelete lore kapa mashodu a kene a nketse tjhelete. Ke moo re kenang ho sireletsa thepa tshebetso kgwebong ya hao kgahlano le mollo, boshodu kapa dikoduwa tse ding tse ka etsahalang hore be moreki o ba le bothata a le sebakeng sa ho sa tshebetse ebe o nka qeto ya ho qosa sephinyei re teng ho thusa le ho sireletsa kgahlano le ditjeo tsa molao. Jwale ha re tla ho wena monga ha o forose fela ebile o mokotlo dipane di na le ho kgaoha timeng ya tane le beka kgafile ho a etsahala ebe wa mmala wa holofala kapa o hlole ha mo sena ho qala e re bo hlabe maotsana ho ke lokana ho kwetse mahlo le mosawa ke re le ha mosebetsi ya ka le malla tshebetso mo re these ka ditsiane mahloko a thola e tswa ho sireletsa basebetsi ba hao ke mohlodi wa tjhelete e hunya molemi dipoloke ho se ke wa emela e nang thuta ho se hlahiswa sa phatlalatsang le SME ho katswa le ba LNG hola tintlo SMS a lentswe kamo ho thao ha o letho kapa o bue le broker ya hao. Ntate, e ka boya kae ho sentse? Ke ya mokgatlong wa bontate hle ngwana ka wa moshanyana. Ao Pongina nki shani. A tseba mme nkgalemella mekgatlo mehlae. Mme o re ha ke sebetse hantle sekolong ka lebaka la mekgatlo. Na wena o tla sebetsa hantle mosebetsing tje ha o rata mekgatlo hakale? E monna. Bona ha se mokgatlo o etsang o se ka sebetsa hantle dithutong tsa hao. Ke mokgatlo wa bontate ba motseng mona. Re ikopantse, re nkile policy ya motho ya rona. Wa tseba policy mshal. Ke tseba policy ntate. Ke ntho e ke batlang ho ba yona ha ke hola. E monna, wena o batla ba le poleng. Mona re bua ka policy tsana le di-funeral planners. Tlasa modisa rona Burial Society. E leng mokgatlo wa ba ikopanya. Mokgatlo ona o hloka ditho tse 5 ho ya hodimo. O etseditswe batho ba ikopantseng jwalo ka ba motseng, mesebetsing le boithapollong jwalo jwalo. Hantate modimo wa ka hopola mona ke tla ba le lepato le letle boy. Re letsetse mahala ho 80040410. Naledi Funeral Planners re o sebeletsa ka hlompho, botshepehi le boitelo. Re metsotsong e leshome pele ho hora ya bo supa hora ya bo supa morogo tla ha o kule mafura tsa mafelo a beke le lekomo o tla kena o sebedisa metjha e mmedi pedi nngwe robong tharo pedi nngwe
tshelela nne o bolela lebitso le fane o kena ditabeng Mamabedi dumela ke go tsa morero ya mogotlo morena Tebo ntate moholo kgotsang ke ne ke ya khalatse ka mane ntate ya ntate wa ukwa moshayana yu kapa monna yu a tla matatiele o na tlia go tlo bolaya monna e mummo ya nda sa tloba o bolaya yu ba se ba bolaya nkgolo ile gore motho enwa diabolosi eno a phelang ka go yena ka maikutlong kapa kelelong ga ke tsebe bona o phela kae go yena o ne a itse a tle Lesotho mona a tlo bolaya motho ke ntho ena e leng ga a sa fumane yana batla go mmolaya ebe go ba le e mong a mmolayang aje batho ba na Lesotho mona ntate ba se ba na le kelello eo motho o sa e utlwe gore na hantle ntho e ya bophokojwe batho ba ba enkile e leng ntate wa re ke phokojwe e bolayang nku isa e etsa letho a tseba phokojwe e na le go bolaya nku ebe le go e ja ha e yanda e bolaya fela molemong wa gore e bolaia ele aja e a o khutle ntwane ya thapo bontate batho bana ba fanyewe bana ke a le bua morena la bila holo ntate Mshasha re a o leboha ntate moholo kgotsang Moshweshwe Maafrika FM khotso Ngizama ukuthola lesaka yanda ke tari mme ka mona ka go ga dipolo a go ntate o motho o itse o ipotsa ona ebe na le dipolo ba nna ebe magana ka mo ebe go bane ga ba ka bambetsa ntho tse bohloko ga ka gona motho wa ipotsa na ha eba ke nnete ba nna ebe yena ja ba tse taba e fapaneng le ya ba tshwarwa ba nka mono ka bona tse dipolo sempa ya taba la ga go fela go ba le a gante ha ni bua maobanyana mona ha ja go se le netefatsa ka bona o toba ga go tlona ke le ino la tse dipolo le fele swileng go maino a motho a le mangata ke motho o tira tsa motho o ipotsa ta be le nnete ka nna ka posa mpa fela a tlatsa magana ka mono ha ke tsebe ntate ndate ya ya shigura se isa taba la se sa kholo e hantle go nna mpa he a ke ga go etsala mpa se sa kholo e hantle ntate ja le re a o leboha ntate Phatshwane Mamabedi dumela magana kwa ka le ntse mo tsingana ba ke nka tse la le mo molwana yana ba be go tsena mo la ke potwana Ndade wakala jimbe ndade matiyeri muriya mpolekelena nebe sela mopotile ndade ere go gore ala gotla ke kgempo ke dikokoletse ke matla a hlang gona ka dintle tsa gona wakala mogala ditebo ke ntse ke go fela khani gana ke mogokotlo gommanamane mona ka mogolo wa ka re a o leboha ntate re a o leboha Maafrika FM khotso ntse ke mme Mahato Tshoketse mme Mahato o ntse ke tsena tabeng ya ntse ya ntse polante ke tso sa mona mablanka ntse ya tsenta ke tantsa le se mo tsena sa ba mane ko tse ka yona da tsa ga ni seta ba yona ya se almo ya sena se tshwe se tshwe tsalang ka tsaya ya se tsela ona ba bang ba tlo ke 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 ne wena le tse ke tse ke tsaya to ke tse bua ha ke bua tsela ke bua ke khatla le se almo ya tsena ba tlo go tsa una go go ha ba tlo tsamela ke tla tsamela ka ikgethelo e sena tsela ni ba ba la ha te ke tse ba tsene re sa kanong sa le ba tsena tsama tsena ke sai bale ba tlo tsara ka le sa tsinena ahora va a para que escucha ya va a tener un matrimonio va a tener va a ser un poquito de la cara de la ona ya le guardate ria o leboha Mama Mahato Tshotetse Mama Mahato Tshotetse Mama Mahato Tshotetse Maafrika FM khotso na le saka ntate ke ntate mang ho kae ke le bontsha o se le katsha Mangharing tsao yana ke batla o tsena hona tabeng ena ya go lwantsha hona wa Maafrika ke buang ke
mohlompe motlatsi wa moetapele lateng source se tabena ka nnete le re ile ra e tseba ho tloha e qala mokgetho e mongwe wa ditokomane tsa South Africa o tsile e bua tabena hore ba tlo tla ba thea seyalemoya se tlolantsha Mo-Afrika mme ha ile mona e se e le boima ho e seng e ya makhubu o song ruta hore LCA le yona e se e tshola ntweng e ne bonahalang e le teng mme dikholo tsa LCA hore e tlhalose hore na e sebeletsa dithaselo tsa bapolitiki kapa e sebeletsa ho hodisa ditsi tsa kgaso ka hara naha ka mo hobane jwale ke bona e se batla ho iketsa lekgabunyane la ho lwanela dithaselo tsa bapolitiki ba itseng mosebetsi wa yona ko bona hore ditsi tsa kgaso di a hola mme ha ditsi tsa kgaso di hola LCA e fumana monyetla hore e be le dipokeleso tse itseng jwale ha e bonahala e na le dithaselo tsa hore e fane ka makhudu a seyalemoya se seng ho se seng ke mehlolo na ke LCA ntate e ntse etsa ntho na ke LCA o tseba ke beng ba ka bano ntate o ska tloetsa ba tla ba mpitse ba tlo tla ba re ntse ke re ke makgabunyane mo na ke yona ke ka hona ntate ke reng ke batla ba tlo tla ba itlhalosa hore na ntlhakemo ya bona ke seng hodima boemo bona bo bonahalang bo etsahala gona jwang o re LCA e ke itlhalose ya ntate belala ka nna ba hona le nthonyana ke utlwa ke na le kgwaonyana ho bona moo mme ha se ba itlhalositse ko hona ke tla enka go tloha mono ho ya pele ke bona gona Highland ntho ena e lebisitse o kae ya ntate ke le bua ho re a o leboha ntate Ntsawe o re tjhe lekgotla la taolo ya kgaso Lesotho mona le ke le tsapuo Mo-Afrika FM khotso ba ka disile ile go kulo motamti mntwa kolo to adile motse me tatwa ale mona o dutwa hanyane ha o no ka dutwa ka go lo nyetetse tatilo ke ne ha ne ka sita wa no go la isile bontsha go utlwa bohloko ke seo LCA se etsang na ke LCA batho ba iso na ke LCA yona ntate ke tsene la ola ndi khaso tsohle che ai ha re lo bona ka ofela re ikarabella ho bona ka ofela na yole bana ba ka nna ba tshophola ba ke na kolo ba ka mola peng ha ba sa ja a se nna mma bona tla bona ba jile na kolo re ka nna ya tshophola ya kenya monyana tshophola LCA che nna ke tla ke sa pele ba go disa na se bona o bane ka dia le bona o fitlela bane ke bona ba laolang dikgaso tsohle ka gana bana ba ithulela tu la mokgetho la tla mo ya buare ba tlo tshasa le ma se tla thulao o hle ka gana mo Mo-Afrika a bina mo Mo-Afrika e ka o tla tsiela ba thuse sa ile bona beng ba go ba go beng ba lo o no o ka reng ha o le nna o le tlase a lo ka utlo ho le ya bua so na o ka indinya tsilela mo go tla ke meta tla ya ka Mo-Afrika ka hele Mo-Afrika a ntse ke tsega le nana ga ke mo wa tsere ke mabatsa a mashome go le di province le thao ba ke go wa tsebe jwale e le go Mo-Afrika ba ba tshela la 8 ba ba la le ka ile maluti ka Sotho ke mashome a robedi a ka le mogotlo ba bile ba lla ba go next day go re CSC ke ka re ntere re na le Mo-Afrika re se go twa go nang tshuni re ba itsebe wa utlwa kolo late ka Sotho ke mashome a robedi Inzelandi o itse o bitsitse ntho e ntlholang e ke ba go mashome a robedi re a o leboha kolo wa utlwa ma utlwa ka Mo-Afrika ka Mo-Afrika ke ntate modimo Mo-Afrika yene te modimo yene te batho amen re ke tsile la nka tsamaya ha e se motho re a o leboha kolo wa utlwa ehle ya bona hore go tla ba thatanyana a ntla di mahloho ra ke ya bosupa a re ke re fete dipapatsong Mosotho motle a re ke re utlwe re tsere di fe ka moo
ra tsebo kena ho morokgotla ha o okolwe mafura tsa mafelo a beke o bile o ntso komela ditaba ke mejalo ya ngaka go senje le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwagwa a go mpolelele gona go etsala eng mo please morena ne re ilo arula tšhelete ya mokgatlo motho ene o re fa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tse ka ntse ba tse ecocash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa android le iphone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasai Econic Financial Services, simplified payments every day, everywhere. ke motsotso ka mora hora ya bo supa morokgotla ha o okolwe mafura phutsalatsong e mo Africa FM ke la pele bekeng o sothe motle a ile la pele bekeng tjena e barere tsa mafelo a beke le kom a re ke rutle fela o no le kae mafelo a beke wa kopana le bomang la itsang la kota ka ditabadi fe morokgotla ha o okolwe mafura mosothe motle lenaneo lena o le tlisetswa ka motlotlo ka thabo e kgolo ke lekala la bophelo ka tshehetso ya UNICEF mme mona he mosotho motle ba o lemosa hore re ka hara nako ya kentelo ya maselese le ho bitswang rubella jwale motswetse a tametsa ngwana setsing sa bophelo se haufi le wena bakeng sa hore le yena a tle a fumane kentelo eo ya maselese le rubella ho thudi tsaetsana haholo dintho tsena ka se khatla se hodimo ke bona he mosotho motle bao ehleng re mathal le bona ho morokgotla ha o okolwe mafura bano ba lekala la bophelo ka tshehetso ya UNICEF tabagolo kentelo ya bana bao ere motati wa jwale he mosotho motle jalo ka ile metsotso e meraro ka mora hora ya bosupa ke boela ke tla ho wena re ke re utlwa pedi nngwe robong tharo pedi nngwe tshelela nne ke tsona dinomoro tsa mohala tse o tla di sebedisa o kena mo Africa FM khotso ntate ke ntate mang ho kae Tsubalala e mola ka phamu ke banna ntate Tsubalala wena ntate kama fela de ke da hata na he na ntate di phuma o bane e ba mo so mo ka re ha di khutla a ke fuma go ka mo ka mo ko ya le ke fuma mo ne mo ra da sa ba to se re ta kwana ba ha da de mo ke su go bele mo tsho ya sa ze ba lo na si ti sa fela si ti zo fe se ya da su go bele a wel sa ga to sa mo na ke go to na da ba su go bele ya ba na sa le le na a so go ba lo su go bele ka le ke mo ka utsa mo ga ka o ya na da su go bele ma ta ba na ntho ya u da ma ta ga re a le wa seta de Tsubalala re a o leboha ntate Tsubalala ha o ya ka wa re khalo ka mo ka Africa Borwa ala seisane mo Africa FM khotso la mo kana kwa pe ka dihlabeng o ntate ba ho ka ndate ke wa mo tsana go tinya ka le mo ya ka a re yena la de ka ba fela beke ba fela beke ke ne ke bua taba ka ga le mo na jona ha ke ta di bua ntate ke bua le banna ba ba mpa mo ya te ba ntate ku bo te mo fela ha ba ha di mme a mo be ka ipota ha le ntate ke tsana taba ne ta la ma rona ha o photi o se bile ha o iteka banna le ba falla ba le ba o feta marena ere go ntse na ka ba mo feta magana tebo ba le sota ba etsa ba de a o sota o etsa ha etsa wa marena da da a ji ya ri ka ba da feta ba o ti bua magana ampe
ke manga a tletsibileng Ndane hona la mogala a seng a tletlibile ke se ke fela ka manyela kwa ile ke la ka bela ke kutlwa nna ka bua ka taba tsa ka a nna le molato nna empa le ke a thaba mo kana ke banna ha ka mpa ya ka motlhokotsa ba teng mo motlhogane ela o go etsa jalo hlore fele pele a tlo tlotla ena o re o etsa wang ntate ya ka wa tseba go itse ha ke hlaela bobe magana e makapile na ntate Mtshisa le ha se mona hana nyala ha ke bua le ana mo kana ditebo bo ntse mo isiwa bo ho kele mbaka banna ntate Mtshisa na chopua o chopile mosotho e motho ke marana a feng jwale ntate a kgahlano le wena ntate Mtshisa e ka ba ke marana a feng jwale ya mo Africa FM khotso go tsa mojelo ya moholo mona dio ntate moholo go tsa sa mafelo a beke ntate yanda mawane ke ile ka romelwa puo ya moetapele wa mobuo ebile le tonakgolo ya Lesotho ha le ka mane ka Malitshinyana ka Semonkong ore ntho a ne a re tshepisitseng yona ya itseng ke microchip e hloka hore e kenywe molaong jwale ke ne ke hlae mona ke hanane le yena ha se nnete hore microchip e hloka ho kena molaong ha o ka sheba molao wa ona o laolang le ho thibela boshodu ba diphoofolo o bua ka matshwao a molao Lesotho mona matshwao a molao Lesotho mona a mane ke letshwao la thipa a ke wa tseba hore phoofolo e tshwawa tsebeng e tshwawa le seope mola ha e di telele yanda kapa lesaong yanda jwale ha ke na bua ka tsela ke tla re fela ke letshwao la thipa ebe motjheso ebe thato ebe lebele leo bona microchip yanda matshwao a mane ntate Lesotho mona a molao le leng la matshwao ano ke letshwao la molao jwale ntate Matekane ha go go kenya microchip molaong o kenya molaong o tlo bane molao o sontso le teng o kena mo e le gale molao o ka odimo mashome a mabedi a dilemo jwale ka dilo ha se ka nna tshobalo nna nnete ene ke utlwa e bua ha ka le thabatseka ntate sebokeng sa bogankudikae ke a o na tlile monanana hore go bonolo gathe o boima pusong mona a go nanana go tshwana le ha etsa diketo kgwebong tsa hae mane gathe ha o balo o tlo ena ka molomo wa hae o tse ntate Thapelo Mabote o na le teng yanda jwale ha se ka nna bua taba tseno ha re o hlotswe ke ntho eno a na re wa etsa ntate ha se ka nna re molao ofe obane molao o teng tate la o ka botsa ntate Mpisi Mopedi mono gore na ba sebedisa molao ofe ha ba hlahloba matshwao kapa ke matshwao afe a o molao o a ananelang o tla o jwetsa le ga nkudika e mong kapa o botshele motho fela wa dikgomo Semonkong moo o na le motho a kenang mona phuthalatsong kgafetsa wa Mokwena ka mono o ko mmotsa ona matshwao a molao a makaena ha thiba tonakgolo keng ha ntse a bua matladijatlong ano ntate wa tseba ke a leboha ya leboha hle ntate go tsa Moshasha o dumedisa ntate Letsosa ntate ntate ka e a phuthelatso mo dumedise ntate le batho ba mamedisa ntho tse re sa nkateng ntate nabile haholo ntate moholo go tsa Moshasha molao o tlatla o kile
mane mo e sale ntse ke go lona motho ha a fihla a inkela diphoofolo tsa hao ka sakeng o mo tlohela dinke jwale tsebisa sepolesa sepolesa se tla mo sala morao phoofolo tseno tsa hao ke a o tiisetsa hore o tla di fumana di so e kae molaong so le ka hara parlamente ba tlontsei ba ka empa e le bomadimabe sala go be o kile nako e telele re nahanne hore tla ba ke ntho tseo e leng kgale di etsahetse e se le go fela go feta ka parlamenteng jwale o kene tshebetsong jwale re tseleng o tshireletsa diphoofolo tsena tsa rona re tseleng gore le rona re imone menwana ka boya ba tsona di sebeletse malapa a rona di seke tsa sebeletsa mashodu tabeng tseo tsa molao he moo monghadi kgotsa mosheshe a neng a bua hona teng ditaba tse monate ho batswadi bahodisi le bahlokomedi ba bana ba qetang ho hlaha ho isa ka bana ba dikgwedi di 50 a metseropong e leng hore dikgweding tsena tse 50 a metseropong e haba dilemo tsane tse 5 ho ya ho tse 6 lekala la bophelo le tla tswa letsholo ho enta bana naha ka bophara ho thibela mafu a maselese le rubella ho tloha ka la 20 ho isa la 24 Mphalane selemong sena. Bana bohle ba boletsweng ka hodimo le ba seng ba kile ba enta ba tla fumana ente ena mahala ho matlafatsa sesole sa bona kgahlanong le mafu ana a kotsi ditsing tsa bophelo dikolong tsa dikonyana le dibakeng tse ding tse tla bolelwa metseng ya bona. Bana ba boetse he Bosotho motle ba tla fuwa PDC e matlafatsang pono e leng vitamin A, PDC e thibelang manyowa le marothodi a thibelang komello ya dintho ho ya ka nako ya bona. Mme tsena tsohle ba tla di fumana mahala ka ba utlwang tsohle o lokela ho ntsha bahashana hore bana ba fumana ditaba tsena. Batswadi ba hopotswa ho fana ka dibukana tsa bana bukana e nngwe le e nngwe e amohelehile mme mafu ana a tshwaetsana ha bonolo empa kentelo ke mokgwa o matla o sebetsang o bolokehileng wa ho a thibela. Bana bohle ba sireletswe ka diente. Ho ithuta haholwanyane o ka etela setsi sa bophelo se haufi le wena kapa mosebeletsi wa tsa bophelo motseng wa heno. Kentelo ya bana ke yona taba he Mosotho motle eo ya kentelo ya bana ya lekala la bophelo le UNICEF. Re a feta 21 robong tharo 21 tshelela 4 Momabedi Dumela. Ale taga Ntate ma ho ka ndate ntate Stabaka kama sona de kintate e andate ni gele so boteng sa bo ya tsapele ba no fotala tsa ba di sindate me ke a le dintho tse mala tse khatleng puo nya mo ya tsa ba le go tsa lena nda tsena tsini go ya pele ore taba ya hore karolo ya lefatshe la Lesotho e ileng ya hatswa ke maburu e lokela e kgutlele naheng ya Lesotho. Moho ono ke motheo wa dipolotiki tsa Congress Lesotho hore mang le mang ya buang ka yona hantle a tseba go bua ka yona maponisa sa ida e bua pele a e ka ga mowa wa yona. Jalo ore yena o tla bitsa mmoka wa mefuta yohle ya setšhaba wa re mo direng ke la go di khatsi ha go re go dumellana hore na tsela ena tsa etseng ya go lata Lesotho tebe bondo a buang ka yona motao yore ke a re ha ona le motho ya nang le pele hore na ya Lesotho e khutle ya ba wa tshwarwa empa ha bona le bana le bohlale ba hore na ha o ne ba e go re go itsa hale jwa ha ba kopanye maboko seo ke se batlang ke na ke so re benda le dikotsi ya we me khatlisa holo ne nda tsakana ya bule o re bona le no hanto o re di mo tla tshwarwa mona
ke basebetsi ba dikeme ka la mashome a mararo a motho o mong mafelo a kgwedi yone e motaung ha a le mono a bua sono o entse kgoeletso ho setjhaba sohle sa Basotho hore se tsietse boitseko bono le madisi ka kotlolong a ba supa hore lekgotla la Congress ke lekgotla la bosebetsi hohle moo basebetsi ba nang le taba ba nang le sello lekgotla lena la puso ya setjhaba disi le tla lokela ho bonwa ka pele hobane lekgotla lena le thehilwe molemong wa basebetsi ditaba tseno di nkgahlile haholo ntate Tlhakane go tlile mono ke nonne haholo ditaba tseno ke utlwile ke morata ho feta maobane tauleng ntate ha ka tla ho bua ditaba tseno le tseditse matempa tseno di ntsikiri re a o leboha monghadi Stabaka re a o leboha ntate metsotso e leshome le metso e tsheletseng ka mora hora ya bosupa Africa FM kgotso o ntate mang ho kae ntate wena o mpona jalo batla o dia koloi ha o mpona o batla o dia koloi ya ntate ya nda ana ba bua le batho ba bang ntate montela o mbua o poe ke buile taba tse mmalwanyana wa tseba moneno ke ngwana wa ke motho wa monyane haholo dilemong fela mantswe ya hae ha ise nthabisa ntate wa ka fela mele o tseba hana o kena ho yena o tseba kula di ka mahlong o fara o iwetsa ile hare mafoka ke sopa wa utlwa a reng o re mafoka ke sopa o re o tsa eng ha ke tsebe na o re wa pa eng nne le buela ho kae nne le buela ho kae ntate ke na le ka tla tsa ba mo ke ra ke sopa ke ga ele di sopa fela hona nna go tla o ya ho yona ke ka o di sana ba ekela o ntse ntsetsa go la di jama from fela jwale o tshaba o ntsetsana o hlaetse ke bothata bofeng ha go ka tshebo ya ka kana hango ya ke bona o monna e ha ba sa mo nkela koloi bofuma ba tsimela ba kana ba mo utsweditse bo ka tlo jwale o tshaba o tla ho nna o tla ba o mane ke tshaba hore ke ka hona di mo tsa mafuta ke ra ke tlo fa tsona wena o tsama o ye mo mme a ka fihla a hlalosa hore na ho etsahala wa ha ke na bothata di tsona hona ka mo thusa a ntse wa kana jwalo ona re ke sotsa ntate wa ka anna e ila o tsambala jale ke mo wetsa ke lona le kore le ke mo wetsa ke ba lona le na le bothata di tsolla go bane motshemong ha le mamela motshemong a bua a le moholo le nka taba le go etsa e ka taba eno e seile yona kore nna ke go di botsa gona ba gona ba jwang ha di tsena ba jwang ha mo ba feta re ke itenite o sa ba di ja tlhalosa ke bona nka ke ntshena le tsena ke Lane a ile bua re ba mamedi ba mafoka ntse ba heletsea jwalo ka botana ha ntse heletsea kwano mafotana re ntse heletsea jwalo ka o sa fetse wena nka tse o mamedi fela o le monkele ha re ba ma ke mo mamedi ke le monke sa le bangata ke mo hona wa ntse ba hatisa hona ntse ba hatisa tjena hore in the system ona ba tjena o tsela no na mitsu nya le hlano mo e sisila nda ba ha o kwana o ntsofi wala na re hile ya golo ka potona o di kopanya o kae o ngira go go se ba ha go ngira ka go ile motho ya tnambule yela nna ke ga mo tsa wa tsa bua tsela la o bua di ha ke ka bua di taba le wena o le tsena go bana se teng ka o na le o ntatela di tlhaselo ka bo ngwana o se bona le bona o ntatela di tlhaselo fela jwale ha ke ka bua le wena o ngwana ha o tsele letho o gula ha le mo wa tseba hore na e hile ya ha o le wa ya ba di ko ke ba be singa de ke o ke ka ba o le teng al be ke botsa ba yo ka sa ke sota yo hanka ya botsa ke sota yo hachi yo mo le ha ka fisa
o yetsa ke re so sa za o thusa e tshadi o ba ka ba o tla ga se ke buile wa ka ba o tla nda le tebo empa se teng ke sa go ke tshwa ke hana bo ke na nna ke mo Afrika ke hu isa ke mo Afrika Bangela ke da hana bo ke he ka da o ke ka se le mo se ke ngona ni ale mo ya dinga da ke mana ke ha ke ka di ale mo ke sa le mo ke mana se mo Afrika nda ka ha ba sa ma sa mo Afrika se pulu si te ke sa ha ku ba ka go hana bo ke na mo ka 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 ke ma na sa le mo sa ite se na se ka na go le ale mo Afrika le nta e nna mo lela na ba ne ke thuma ke sa le ba ka di ka le mana beso ho a ke da se le mo sa na o ke ebe ke a phela ona ga le ke a phela hore e le ntse ke bua bona nda ka se tlo kotala senthunya se nkemela tsena se ke le ka ke se ke founa mo Afrika ke anta nkemela ka se tunya ke la ke nana ga fono ke founa nda ke go ba thuso ha ku mona go ha ku mona ha ke ka lo sa go di ke nyite ba bona sa go ya ta o ke na bua mo Afrika mo ke kwa la mo nda ke bona Pepe ho lokile Kwana ke mona nna ke na morala ke Afrika ma go tla ngodi fita ke tsaba bua ke lo ke khatha le mantswe ke nda de nna ke bua se contact therapy o ta bona bua tela nne ba tlhangana go e batlang e contact therapy o tla khutla hetsa mo theola moya theola pelo ntate ntlatseng e utlwela dintho tse ngata le batho ba ngata ba tlwela Africa FM khotso ba tlangisile Kolo ye kokolo modamu se motho ndebe ndozi hele kwa wana mo Afrika mamelo ya ke wala o nthumella ntho manelo ke bona re ke wa e ka ena bjalo o ho ka bjalo kolo mo kulo ke tseba go na mo ke bona a ba kwa fengwana yalla a gore ke ba le mona mo nthumellang ke bona ai ntho tsa Facebook ha ga di tlwele qoqa fe o ka ba le ba motho wa Facebook o ka ba tsotlela ba le di ba o tsela ke mama ga tala ha o se ke inyatsa le dise masopa ke yana e wa mo se sa mo office a mo son pheto na go ko le ke wa ke mo wa phala tsa teng butla ke bona hala le bona ga tsho mathata ya butla ke bona le bitso hantle le dise masopa nna ke yana eo e ntate shala ya nage o sebetsa ofising ya hao ke yena ndate ka sala ga mpaka ba phuthe motho ya wo nna ke yana eo wa Facebook kapa motho o ipatile ka monna eo ke re dise masopa butla kutlwana molaetsa o reng hela wena ntsau le ga gadi ya o yeno kolomota wa moloi tloelang ho fapanya dialemoya ha o mo phutsela tso e ka lwantshang re a buswa le ya puta e ke ba bua motho a sebetsang ofising ya tona gode ke yona botsa bitsa de salele le ka kampagela mole ke ba batla ntho mmeli a ka bua ntaba eno ke ba motho a sebetsang ofising ya tona go bona tšhelete eno ya mono no kole ke ba motho a sebetsang ya hlakile ka tlo bua taba ena gona le di se ga ke le ga loya mangwa gago e o go loya ke o fe ngwa gago ke mo ba o fe ngwa gago ba ha ke tsolo ke na gago go ka ya le tsotsi ke mo tsotsi a go mphatse sekolo ke batla go nke ke etse ntho e go le nna mo o re ha ine ba go jalo nka ba ke tsitse ena motho wa bona wa gore a re mo Afrika o tlo ilwane a tlo theatsa le moya sa mmuso a tlo tsena go ga be le ke mo tsitse ke ha ne ke itse ba tsene e bile a gola sheke mo tswadi wa ha ya tswang kana tsena a ka nna ga thusa ga ga thusa sa e dira jela o mpatise mmele ba tantse di kenyenyewe tabeng ena le se fela o ga se ke go kgalengwelo batho ba mo fita o ene ba sebetsang le mo phephi na go la go fa ntho tsa di ngola mona makanga ke ntho tse swabisang ona motho a le motsa hae motho a sebetsa mo ofising ya motho a mokalo fela o utlwa bona te shari ba thusa ba ntetsu o utlwa na maponesi
a thotse a itse tu mapolesa a nkile tseka ka ntho a Facebook-ung Atjhe. maponeseng a feta mo go tlotsa ditaba mono a ba mo isa gotlhe fela mapodisa a thotse ditaba tseo fela nta motho a ditsane le se matsopa manta o fitlhela manta o ngola ntho tse tsietsang tsa batho ba bagolo ka go ka mo ka nne ka mo tetulwana a ka tswa bua ntho go se ka mo tetulwana o tlo o ipotsa gore na tate matikane ke motho a tswetsang ka ofising ya hae ena a puo dife Atjhe e batla re ke re batla hantle kolorna e fela ile motho yo ya sebetsang ofising ya tona kgolo yo lanka ena ka jeno ko na motho a sebetsang ofisi e kalokalo a bile a fuwe hore ha eba ke o ntate shala ile nga mohlalosi a bile a fuwe hore o tla sebetsa ofising ya diphatlalatso e be o ngola dintho tse na ke ena banna ke utlwa ke sa kgolo sa go ke ena tsa sinne shanta sa ha o go fela ha o tsata o fumana gore ke ena o tla lefa ja ka shihle batla di-engineer tse kgolo bontate Pula ba ke ba trace gore ba ke ba trace di-account tsa mofuta ona re ke re bona gore na ke tsa ba mang ka le khonolo ka foka ka le khonolo ke bona se ka se motho di fake ena o tona le ntho di fake mo na di Facebook ela ke da ha ngola ntho o e bua ile tala ile jwang wa ipotsa gore na ka nete na ha ye tlileng re ke na ha ye le tse more e go di se bana ba tsebe gore na ha ba bua ba lokela go bua jwang le se ka poputsa la zo mo Afrika di tse go ka manta go tsena manta go hila go kisa mantswe le na le mo Afrika mo ela ba batho ka tao thuwe ba le tentse nga tshwa go na itsela bo konta FM o ke ba e bua ntweno o tla e bua so le ka tsebo ka mane ene ha o sa go tswa e bua tso ya hao o tla ba etsa mo Afrika tla ba la e mo Afrika ke nyamela ya ona puso fela motho yena o mpatlele mmeli e ke batla go ga nka le monne le ene re a o leboga kolo wa utlwa thank you mokwena re a o leboga atjhe ke nahana motho ya sebetsang ofising ya tona kgolo ka ngolang ya bileng a kenang dikopanong tse kgolo tsa mekgatlo bo F2 ha di batla ho isa lengolo la ditetlebo e be o teng ka mono icon ha ke nahane le yena ntate Shala ke la sebetsa le motho ya tjena ha ke nahane le yena eno wa Facebook ke nahane le kapa jwang ntate Shala ke a gola batlang ke late ka ofisitseng tsa tona kgolo tse kgolo ke itetselletse bona Mosotho motle ka la hakola ditaba ka ofisi ya la hakola ditaba re ke re utlwe gore na e hlaloseya jwang ke yena mohlanka eo na batla ke re late jwalo kapa re hle re tshware ntate Matekane ka kotolo go bana mo Africa FM khotso go tsa moshweshwe ke nna ya mogotho mogele ntate moholo go tsa moshweshwe ka mafelo a beke anda ila tata ke ba tleile go nkenya ka sebokeng sa potwana ke le mona ka gore ke romellwe mantswe a batho ba babedi ba bohlokwa haholo ka hara potwana ka mona ke puo ya pulo ya moetapele wa potwana le puo ya kwalo ya motlati wa hae mme ke kgothetse ntate hobane ke fumane hore ke ba ntse ba tsamaya tseleng ka hore ba ntse ba tseba ho hlomella le ho arabela dipotso le dingongoreo tsa mapotwana ha hlagang mabatoweng le diprovinseng tswana ba boetse ba tseba le ho tlamella le ho arabela dillo tsa bamamedi ba putsalatso ntate a se jwale ke lla ntate le banna le basadi felliswa ke nthwena eo utlwang kolomota a sa batla le go a qosa a kolomota a tloele ntho tsena hle tsatsi la dikgetho ke lona tsatsi la kahlolwa ka gawane le ntho tse ko tsheetsa nako ntate ka nnete ke a leboa ntate ka banna bano ba eso ba babedi ba mahatammoho ba makongrese ba mapotwana poto tate ke le o ile o ile ntate moholo o kgotsang ntate e kgotsang moshweshwe ntate e kgotsang moshweshwe
Mafrika FM dumela. le kaza Ntate ke ntate mang ho kae? ke ma se sa mafabunda Ntate Cheese. ya sa le gale ne ke kopa go ke sa mona fela go ke phubule ditaba tsa mafolo go le tshaba pepe mo no ma nna le tenda Ebo e buile le shano tona golo le tshabea o ntate e ba tsala pele go tshwetsa setšhaba sa ba se tsena sa la itse leshano gore ba sitwa go tsenya peane ya hae ya hoe phoofolo di tla dunyang ntho e tla ba ha lesudi le theta ebe fono e lla sefofane sa sefofane sa hama o taba eo ha eyo ka go mmola rete o e teng ya mo eletsa ga yo tseba ka go la botlhano kapa section 5 ya molao le karolwana ya pele ya yona e bolela dineo tse nne le mofehlelokile dilokodisa mona ke thipa e le re se tseleng mona go na go thweng ke thato ke mošeso le yona microchip re ke mo kenya sekoloheto na go ilo taba karolwana leshome le metso e kapa section 15 mo e bontshang gore le tsona le na le maatla go etsa ntho tse o thweng ke melawana kapa di-regulation section 15 ena e re le tona le tla hlalosa gona mofuta wa go tshwaya ka mong o bolelang mme ya bolela gona tirelo ke efeng a phoofolo e tshwauwe ka thipa tirelo ke efeng a phoofolo e tshwauwe ka katho tirelo ke efeng a phoofolo e tshwauwe ka motšhedi ee ntate so le tiro ke di-regulation kapa melawana late sakane le tona le ka tswa le di entse tsatsing lena ka kena tshebetso mo fana e le gore go ena ya microchip a ne ba le tona le laka sa go tlhalosa gona microchip teng ka go molao a ke kang ka dilemo tse tharo ke ke dilemo tsa bone ga a tlhoke le ya parlamenteng a ka tswa e tsofane e o ke empa ke re ke phule shano le latino golo ka nnete ke kwa go phisa ka fepa letsatsi le letsatsi mo se se pele le maobane ntate ke rata la tsene ke fa tsela ka nnete re lebile haholo hle ntate Cheese o mona tjhe ka kakaretso puo ya hae o e utlwile jwang o tlo ile ntwa motho ya balang go la a gale maedong tsa bala go dira utlwa ke mo hauhela fela ka go yi go ka bona le tsona fela ke mo shebile mono oda mosena mo ha ba so tsa tsa tshana tseno le tso mona ya tshai he banna ke puo tsana e sala re manela o tswa tseno di khaifo ama di khaifo le ka moso da ba tsa bua tsona tsena ke le ile da tswa re ya lebo ntate Cheese ntate machesetsa mofomobe moetelle pele wa mogao wa setšhaba sa Basotho BNP yeah ntate Cheese bjala ha o sa mphile tsa ntsa hao tsa o ya baitshukudi ntate Cheese e re ke tswele mo moetapele wa national ke mejolo ya ngaka mo senju le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwagwa a go mpolelele gona go etsana eng mo please morena ne re ilo arule tšhelete ya mokgatlo motho ene o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo
qoba tse kang tsona tse EcoCash e na le mokgwa o sireletsehileng wa ho boloka tjhelete ya mokgatlo ka EcoCash mekgatlo account. Ho bula account ena ke mahala, mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana panalelo ya tjhelete e ka hara account. Le hore na ho ntse ho etsahala eng, o ka kgona ho bona mekgatlo yohle eo o e keneng ka hara EcoCash mekgatlo account. EcoCash mekgatlo account e fumaneha ka hara EcoCash app difonong tsa Android le iPhone. Fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Sasai Connect Financial Services. Simplified payments every day, everywhere. Ana o ne o tseba hore ngwana ya sa entelang Marcellus le Rubella o tlokotsing ya ho ba le mafu a kang serame sa matshwafo kapa bona bofofu. Lekala la bophelo le mema batswadi le bahlokomedi ba bana ho tlisa bana kentelong ya Marcellus le Rubella ho tloha ka la 20 Mphalane. Molaetsa ona le o tlisetswa ke lekala la bophelo. Metsotso e 24 pele ho hora ya borobedi. Re sentse re tla phethela he Mosotho motle lenanong lena la morokgo ha o kole mafura. Ana ile la pele re tlanka tsa mafelo a beke re nkele ko. Hopola re ntse re matha le lekala la bophelo. Ka tshetso yane ya ba UNICEF. Pedi robong tharo. Mama bedi dumela. Ibisela ka ke nkgono mamo ya lakelano. Nkgono. Ke ya mano mono go bulwa kereke e kgolo ya Alexa. Mo motsamaisi wa Seboka a beng a le teng. Ana le ntate so tsanyana le baruti ba bang ba fora ba smart. O kuta ke thabetse taba ena ya hore e beng ntate so tsanyana o rile. Ke ka dikoleke tsa Alexa ha hona mo rile nga fumana thuso kai ka paka ke a morata fora mona ha mo rene ke tsarere ke sa madula. Ana ba so ke re ntate so tsanyana le wena ntate Fufushi le ba ruti bohle ba fora ke o hire mone e tla kena letolelo la thapelo ke tlo etsa se ratwang ke Seboka sa kereke ya Alexa o dile na ke le Alexa sa la mbabana e me ka ga bojete ka bona ka hire mo Re a leboha nkgono. Re a leboha nkgono. Mama bedi dumela. ke nna ba tsotetse Mema Mahata. go panja di ka tsere puetsena tsena go mona mana ntsa bua mo mamaltsinya aka ku ka photsa le da ke sakane mo da ke matsana ga sa mamela di re duo le maranga di le shabo ha re mamela taba tse sa go tsia ya tsona go go tsela ka go ka kona o nna ka ntse le mo kise ya ku ka le bana ai naka di phalo ke tsena tsona go mo anda anda ba ne taina ke go ta bi ka to ile ntane ni to ba ka mo ka go ka tente di sai ka po di ta ina a ke nna e bua e senye sai o fa se nkuso ka ni mo se kai wana le ba se buta inga ta na sanje ke ka ba nna ba sa dia itene le ta tsine na ona le lemu ena nna ona a ka ni da tenda tena ka ka sala ba ka tsine na ku di ta le biso o ka tsara ka ni a mo ya wani o teni politician se o ana na di radio wala ha o ka na di radio na ka ni ka mchana o ka buta ko ni ka ni ba na ten wala ni wa ni tiela o ka na na happy yesu no sala ko ka na di radio di sabu ko ba no tsa ba ha ki na ku ta ka ke e ka ba ni ti ku ka ona ni ta ma ni ko ni nota ku na ba ka ni mo ku na ni ko ni nota o ka la su na ka se ya le wa ka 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 Na tona kholo e ka no tla phutselatso. Ya bina ya ntate o o ka ya ke ntse so o ba santa o o ne na ka pusa ku ka la ke tla ba ka ntate saka ya o bilari Au, o bela la tona kholo le wena mme Mama Hato. ya o bilari ya motho a se ko se ke di wa ke ina go tla mane motho a mbilala ke mo iseritse ya ka nta o bilari ya motho a se ko so O lo thutsitseng. Re ntse re ya jalo Mosotho motle ao ba Africa FM kgotso ao banna
etsa jwang Mamabedi dumela O kae? o ntate mao kae ntate Ntate go ga ile di tlekwa ke le fiti mabitso a mararo ntate ka bokhutswanyane ntate lefu ya re bua mkwena ana dalela kana ke ne ke se senda ka masela be ke senda ke ile ka tla go ke ke ka khalo le nna ka mona ka se boteng sena sa boeta ke senda ka nnete mpa ke ba ka fala go ke re ke le bule senda de sa kana kana ba ntse di fetwa ke bone hore e kana ya ba ne le dile mona ka tsamaiso ya bohloko na go thwe se bo ka se mona re le teng re tseba hantle hore di thibela di tla tshabela empa tse bileng di ding kgatlhanong empa hana tjena ke bone gore tsamaile ha monate ka thoko mo no ntate hlakane ke elelwa hore go fihla tsatsing lena ka ha ile mona le se mahlola le ke kwana ha hona le thole o re hlaetseng di le mona na ha hona le thole le bua ke hona ntate ha hona ditlaleho ka mantswe a mang ka o fitisisa ntate le bua taba tseo thwentse bo ka tsena se ka tshwa ka mokgwa wa teng hore se ne se sena di kgathatso ntate mongwe le molla tlale ya bone hore se fapane re sana go fitileng o nona di disua sena se ne se ne pa etsa ntate ka ne tsa tsaba ntate ona ntwe ile ke kena kana bo ke taba o le bua bo ka se tsela ntate ke a le bua go tsamaya jang tsa tlhongo re tshwara jang re a le boha ntate Mamabedi dumela ka bokhutswanyane ntate ana ka bokhutswanyane wena Hlakane o no re magana diteboa bana a go hlakana ke na le mathata ya o ka re fela mogana ditiba o tshwege mogana Hlakane o isa mo batla teng ha re ye date go di ke re tsa maselo a di tla ka bokhutswanyane ntate o bona la ke le Basotho ba bang ana le tshele ya go tshita ba re tshita ba bang ga di le go tshita mme ka sa di le mo mona o siba le sha butle o kena ntsenye feng o bua tsa mafelo ba ke ka pa o etsa wang kutla ka o batla wa raba batho wena ke o mametse ntate ka moseka ntate le tsosa o buile ka taba tse tso di shano tsang Daniel Tusa India bali tuna na go yetsile o tla mona re ya le moya di gaolwa ke manga boma a go bua go ya gaolo ha o dadi ha mo dala ka gaola bua go e le ma empa ga moseka ha re ga moseka o itse ga moseka o re batho empa bile o ba boletse e lo go la batho empa o ba boletse kapa o ile wa iphatla tsa o tlo thea phutsela tso wena o le ga moseka tje a o ba nna ntate Hlakane mogeno wa teka dibila tso go ga matla di nka go makhulu ka ntate re a o leboha ntate Ramseka e chaile moholo wa ka ntshwarele mosotho motla ko re ke tswele mona fela ke tsebotla ikwala antle tswele mona ke tsebotla ikwala antle simolo a dule tšhelete ya mokgatlo ya kwa tla utlwa ntho tsena tsaka ao ke ska mpa ba ntse di hlalla go wela ka nqa ena ba tla utlwa ntho tsena tsaka mona mongari Ramseka o reng jwale ntate Ramseka ledimo ntate ledimo ntate Ramseka hela Mathabo ke utlwile ditaba tse monate gore go ka hlaka hopola wena pele ka ha ke tseba go na le ngwana monyane e bo tswa ka tsona mosadi go tlo go ding ya mphalane le kana la bophelo le tlo tswa le tsholo le sotho lohle go yenta bana e le thibela mmasele se le go bela mme batswadi kapo ba hlokomedi ba mema o tlisa bana ditshebeletsong tse jwalo go tseba se thabisang ka ho fetisisa gore ngwana e ntetse mmasele se le go bela o phela hantle mmeleng mafura le ka reng se ga sa matshwafo le bofofu thiba sa di mo feta ka toko a tseba o motswalle wa bohlokwa wa tla wa nthusa nnake ke tlo dula ke le malalalaotswe ho isa Thabo ha ke batle ngwana ka kgathatswa ke bokudi mosadi Mosotho wa iso ke tokelo ya hao go bona go ngwana ga o phela hantle mmeleng le ke lello ka ho nka gato o ise ngwana kentelong ya mmasela se le go bela go tloa ka la 20 Mphalane ditshebeletso ke mahala di tshintsa bophelo molaetsa ona o tlisa ke le kana la bophelo ne ke tle le ba mathata le mamele
ke yona taba he Mosotho motle tseba hore morogo tla ha o okole mafura ka jeno ona o etliseditswe ka motlotlo ka thabo e kgolo ke lekala la bophelo le tshwarane ka matsoho le UNICEF bona he ba kgothaletsa ho isa ngwana ya tatang ho hlaha ho fihlella ka ngwana ya dilemo di 5 mane sitsing sa bophelo hore a ile iphumanela ente bakeng sa maselese le rubella mafu ana a tshwaetsana ka sekgahla se hodimo nka kgato hona ka tjena ditshebeletso tsena ke mahala ke tsona tseo he Mosotho motle ere ke fetela mtshane ke kena ka mona bomme le bontate re a le amohela Letshego radio show ho mo Africa FM manta o molomong go tloha 7:45 hoseng adima tjhelete ka boikarabelo kena Facebook le LinkedIn o batle Letshego Lesotho gona jwale Letshego improving life metsotso e leshome le metso e mehlano pele ho hora ya bo robedi re boela hape re o tumedisa hle Mosotho motle o le motjhi o se motjhe wa dihlahiswa le ditshebeletso tsa Letshego Financial Services kantle